Bék neumeudawa. Kôb jra teuka i gampông. Ureuëng droe neungieng lôn mungken bak HP uroe malam lôn kuwét-wét. Nang deuho kujak, kan kok teudak cara ma aku. Kon. Lôn jak jalani ubé ék lôn peubuet. Lôn peubuet nyoe lôn niet pahala keu ureuëng droeneuh. Bék meukarat mandum uroe kiamat lôn peubuet ubé ék. Anak yatim, fakir miskin itu adalah aturan dalam Islam yang mesti kita jaga dengan baik. Karena mereka titipan. Kalau mereka rusak, maka hancurlah Islam. Allah hana geujak boh yum harta geutanyoe. Padum na kaya teuh, 7 triliun, man 7 triliun ata Allah Taala jok. 18 goe ka tajak haji. Phon nyoe neujak lom, ngat bék hék neujak lé thô keue nyan, neucok Ka'bah neupuwoe neupeuduek keu rumoh droeneuh. Ngat tatawaf di rumoh droeneuh beukon teuma. Neupike ka göt akai geutanyoe bak Allah, gohlom. Allah geuancam dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, kenali wajah-wajah pendusta dalam agama itu. Tahukah kamu siapa yang mengkhianati Islam, wahai Muhammad? Sabe-sabe hana maju Islam. Na saja kelonggaran-kelonggaran. Paih lé siat reuloh lé lom, paih lé siat reuloh lé lom. Pakon na reuloh? Karena na awak reuloh. Soe tukang reuloh? Awak dalam. Ada musuh dalam selimut. Siapa musuh dalam Islam? Salah satu musuh dalam Islam adalah orang, fazalikal ladzi yadu'ul yatim. Sayang kepada aneuk yatim ngon babah. Nyoe meunyoe teukeudi tapareksa uroe nyoe, Teungku, lôn jeuet kheun lam kawan nyoe 50 persen aneuk yatim. Meunyoe kon yatim, mutui. 40 persen daripada nyan ureuëng gasien. Cuman 10 persen orang yang melanjutkan usaha orang tuanya. Hai, tanyoe aneuk yatim jameun awak na soe peurumoh di gampông. Beudoh rhot keunoe, malu puntông beureuji tajak keunoe. Nyoe uroe nyoe dina ureuëng peugah haba aneuk yatim, ladôm ureuëng nyang hana ileumèe sajan geumeu keu yatim kèm soe geutan. Beureukat. Kan salah ureuëng nyan, karena hana soe didik. Seubeutôi jih hana hawa lôn nak peugah tanyoe, teuma bunoe ka gak peugah lé Teungku Jala. Padum droe yatim Abiya na bak dayah droe. Hana kubileueng lé. Nyang jeulaih lôn uroe nyoe peureulèe breueh siuroe 10 boh that, that 15 kilo. Tho pajoh, lôn hana kupajoh lé, ka hék ubak mita, hai dilèe pajoh. Tanyoe ilikot ku mangat-mangat, ku bungieng tok, hai. Karena hék. 10 boh that nyan per hari. Padum droe nyang data nyang lôn teupeue 500 leubeh bacut nyang pajoh bu bak dapur umum. Pane péng Abiya, siuroe mita, siuroe pajoh. Lôn jak-jak nyoe, hantom pernah lôn ngieng patra nyang geubi keu ureuëng lé lôn. Nyang geubi lé ureuëng keu lôn, lôn hantom pernah lôn kalon. Lôn jak-jak i gampông nyan uroe-uroe malam, lôn teupeue ureuëng droe sayang ngon keu lôn. Ramé ureuëng telepon Abiya na istirahat. Oh, watèe na ureuëng jeuet istirahat, kadang-kadang peupaan buah. Mantong na rupa jih ureuëng sayang ngon lôn. Cuma lôn hana mungken lôn peugah, sabab ureuëng nyan hana geuturi lôn. Hana geutoh keuhidupan lôn, hana geutoh keuhidupan awak nyoe. Nyan nyang deuh-deuh bak media nyan, lôn nyan keuhiburan. Lôn sengaja lôn peudio-peudio aneuk yatim di dayah lôn bak HP, kon kujak mita viral nunggu. Lôn teungoh kupeugah, na aneuk miet lam dayah lôn nyang ijih ma lam rantô, yah i rantô, hana ituho lé, ma ngon yah ka jreh, sengaja lôn peuleumah dan na ureuëng nyang ka trok u dayah. Gobnyan hana geutuho lé aneuk geuh. Nyan até lôn duek-duek lôn mayang-mayang, lôn tanyong soe nan mak kah, bak gampông keu kah nyan. Ramé cit ureuëng nyang ka trok u dayah, ka geuteupat lom aneuk geuh. Teumasok nyang keujadian jameun inoe kana, 4 tahun nyang lalu leubeh kurang. Saudara geutanyoe salah sidroe nyang sempat teubiet daripada geunaréh Islam. Nyang dudoe geucok lé ureuëng geutanyoe inoe ramé-ramé hasil musyawarah masyarakat Aceh geujak imtidad oleh perwakilan dari ureuëng Aceh, neupuwoe lé Teungku Haji Uma geujak jok bak lôn. Ka 4 thon sajan lôn meutuwah nyan. Ijih hana ituri yah, hana ituri ma. Bak umu jih 17 buleuen, oh, kon 17 buleuen. Bak umu jih 17 uroe, pisah mak ngon ayah. Tinggai jih bak nek nyang cukup gasien. Ayah ka gadôh, ma ka gadôh. Hana meuho lé. Terombang-ambing, bak umu 23 thon, dia sampai ke Pulau Jawa. Karena hana soe turi, hana teumpat meungadu, ka lagée nyan teujadi. Beudôh ureuëng Aceh ramé-ramé jak ancam bak TikTok, jak bukon jak ancam bak Facebook, jak ancam bak YouTube. Kacok katak, karo darah, hai keudeh nyan ka haleue darah. Dudoe di lôn deungoe ureuëng peugét video meunan, lôn peugét video khusus. Meunyoe droeneuh tak jih neuwoe keunoe kutak droeneuh ilée buka. Droeneuh berarti mita paké ngon lôn. Hai that tanyoe talakée koh takueh gob. Padum boh reugam breueh na neujok bèk sampai teubiet lam Islam, na teuingat. Adakah kita telah hadir membantu dia? Nyoe keuh nyoe nyang geuancam. "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ureuëng nyang nonton ureuëng gasien deuk. Geutanyoe na makanan, meunyoe tapeugah di Palestina, mereka jangankan untuk tidur nyenyak, makan pun sudah tidak ada. Jangan hargakan uang dengan darah para syuhada. Durhakalah dikau dengan Allah. Pengkhianat geutanyoe dengan Rasulullah. Tanyoe hai tapeubuet ureuëng nyan ka geupeubuet, maka bersyukurlah. Padub teuma biya tajok péng uroe nyoe. Ubé sép sikrek ija limbot tu. Bèk neujak jok péng 2000, bèk na boh yum ureuëng muprang 2000, ngon ka bèk neujok. Meunyoe neujak jok ôn 2000, penghinaan droeneuh terhadap agama Allah. Pengkhianat droeneuh. Termasuk lôn nyang lagée nyan akai ku. Tanyoe kon ureuëng gét Teungku, tapi kita ingin berbuat baik. Soe tu'oh kadang ngon nyoe Allah Taala geupeuampon dosa geutanyoe. Lôn uroe nyoe lôn lakée doa lagée bak ureuëng droen, lôn lakée dukungan. Bagi saudara-saudara lôn nyang na inoe di Pasar Minggu nyang ka lheueh neuwoe u Jeunieb, nyang ka lheueh neujak u dayah harôh boh na meureumpok ngon lôn. Meunan keuh keuadaan aneuk Ruhul Mudi uroe nyoe. Mereka ada harapan, tetapi tidak tahu berharap sama siapa. Iéh Teungku kon ateueh hambal nyoe. Ateueh balée lam jamok, hana kaso, hana ija limbot. Pakon hana bloe biya, hana kubloe lé. Lôn peugah lagée na. Aneuk inong gohlom lôn teurimong, sabab le ureuëng tanyong, keuneuk puwoe aneuk inong dari Jawa. Geutelepon bak lôn, adakala geutelepon bak, bukon geutuléh bak TikTok inan ataupun geutuléh bak Facebook. Abiya ka neuteurimong aneuk inong, lôn jaweueb gohlom. Pakon hana teurimong aneuk inong, Abiya? Aneuk agam hana kutupat beuéh bak ilée aneuk inong. Gohlom na teumpat. Meunyoe teukeudi awak nyoe kupeulheueh, ilôn lôn meudoa, lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh. Nyang peurtama, nyoe uroe nyoe uroe Maulid, neumeudoa lôn beugeuakai. Sabab nyan hana geuakai, kupeulheueh mandum kuiwoe gampông. Bunoe lôn tanyong, bang ko abang. Ureuëng chik geutayue dari Pidie Jaya. Geupeugah, "Kupuwoe keudeh bang, bèk Abiya sayang teuh. Harab kukheun meunoe, meukupoe rumoh droen jeuet." Keumah bah. Ya kan? Hai sabe-sabe Aceh di meunoe jih. Ha. Meunyoe bèk tabantu-bantu, kan inoe tok. Nan tudub droe aneuk yatim nyang ka lôn bileueng ilôn seulama 5 thôn. Uroe malam lôn wét-wét, lah lôn teubiet gampông tamong jurôk, nyang ka teucatat bak buku lôn, khusus nyang idéh di Aceh beuh. 60 ribèe droe leubeh karab trok 70 ribèe nyan gohlom kupuruh Kuta Janéh. Tiep malam sabab lôn hitung. Até lôn treun lam gampông Pulan, lôn tanyong padum droe aneuk yatim gampông droen. Keupeue lôn tanyong aneuk yatim gampông nyan lôn hana jok seudeukah? Kon, lôn buat salam ngon awaknyan. Pakon, uroe kiamat Allah Taala geutanyong bak lôn, teumasok bak droeneuh. Lam Quran neupeugah lé Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, akan Aku tanyakan padamu tentang anak yatim dan fakir miskin yang ada bersamamu." Peue tapeubuet nyan? Ilôn paleng kureueng singoh uroe kiamat na peue kujaweueb, watèe geutanyong mandum bak lôn lé Allah Taala, "Ya Allah, ka lheueh pabileueng-bileueng." Bang putra na kajok, hana kuteupeu jok, ya Allah, hana Nabi. Iran meubileueng kan. Ilôn na si ka kubileueng kok. Nyan hana si nyang ka trok u dayah, nyang ka trok u dayah lôn peugah syarat. Nyoe lôn lapor bak ureuëng droeneuh, andai kata na kritikan macam-macam neujaweueb ya. Lôn wajéb tinggai, meunyoe aneuk yatim barô lôn teurimong i Ruhul Mudi, wajéb tinggai sajan lôn 7 thôn. Meunyoe iplueng sigohlom 7 thôn, kuseutôt kupuwoe lam dayah. Meunyoe hai balek, kubayeue talông, meunyoe hai tem bayeue, kuculok lam peunjara. Teusét lidah kèe bak kumita péng. Ah, ka poh sa.